Este sábado 29 de mayo, el pabellón municipal de Os Remedios acogerá la celebración del Trofeo Internacional de Kickboxing Ciudad de Ourense, en la especialidad de Tatami Sport y Ring Sport. Consta de dos fases, un Open de 8 a 40 años y una gran gala final a las 8 de la tarde, en la que se enfrentarán la selección gallega y andaluza, que será retransmitida en directo por la página web de la región. Pues muy ilusionados coa celebración de este evento, máis ainda cando bueno, estamos nunha situación de, de de pandemia generalizada que afecta tamén, lóxicamente, a, a sociedade deportiva. E, bueno, todo o que sea eh, levar a cabo pois, eh, eventos, eh, encontros, que sociabilicen, que encontros entre, entre diferentes eh, clubes eh, da sociedade deportiva, todos os estamentos oficiais, lóxicamente que uxe é como un pequeno oasis. El evento aglutinará algo más de 120 deportistas pertenecientes a 23 clubes de Galicia, Portugal y Castilla y León. Para el deporte, pues todo lo que sea, pues competición de las federaciones eh, deportivas gallegas que, que trabajan en el sentido de que se organicen competiciones, pues es siempre un, un, un orgullo y siempre contarán con, con nuestro apoyo para para que para eso estamos en en, este, en, este, en, estas, en, estas, en estos organismos ¿no? para apoyar estas, estas iniciativas y que, que Orense, pues, como representante de la provincia, pues me, me gusta que, que se hagan cosas y que se trabaje en todas las modalidades deportivas. Debido al formato del evento en el que el 80% de los participantes son menores, vendrán acompañados por sus familias, por lo que será un impacto interesante para el sector de la hostelería y una gran oportunidad de que los visitantes disfruten de los encantos de Orense.